Deveski t'avel pe tumende. Sfintsol tumen o Del. Shalom, phralale, sfintsol tumen o Del. Aleluya. Shalom, Yakuza, shalom, phralale, chi dikhav de durale, irtin ma. Sfintsol tumen o Del kon godi avilan akana. Aleluya. Amen. Ašukelas te aven mai narodo andre, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tumende ande kadia riat, mure phral, mure phea. Amen, aleluya. Pachaske si t'avel ame 20, 30 minutsi vremia ande prezensia le Devleski, tumensa Aleksandra, duime sim ke dikhav tume. Abraham, shavorale, te sai keren partage, Jason, sfintsol tu o Del. Walo, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tumende, mure phral, te sai vulaven, mangav tumendar ando anav le Kristosko, janen sar dal kadia buchi, e buchi si kadia, te anas amenge narodos, te anas amenge phralen, phean, amensa, katse nai te jal ek anav mai opre, vai vareso, non, katse si ek buchi, sar phral, sar phea ando Del, kai mangas te akharas manushen ande kadia soba, sostar? Te vulavas ande ek than e vorba le Devleski, te las amenge anda sfintsomos le Devlesko. Kon godi avilan, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tumende. Mure phral, chi dikhav de durale anava, t'ajutel tumenge o Del, kon godi avilan akana. Manglemas tumendar te sai vulaven, tha mange katse o iPad, kadia dikhav vi kon del andre. Te sai das tume ek riat lashi, ek djes lasho, pa patsema le Devleski. Aleluya. Nais tuke, muro Del. Nais tuke, muro Rai. Shalom, Tyson, sfintsol tumen o Del, Santino, David, benil tumen o Del, kana dikhav mai mishto. Kon godi san, t'ajutel tumenge o Del. Amen, amaro phral o Bobby King, anda Malmö, sfintsol les o Del. Grofo servitoro, anda Krefeld, shalom. Shalom. Sefora, sfintsol tu o Del, amari phea ando Kristo, ando Del. Mangas te mai vulaven, xantsi pašte 5 jene sam, numa me janav ke si te mai butiol palokores, sostar ke si ame ek lashi vorba katar o Del o juvindo te vulavas tumensa. Pastor Pepito, sfintsol tu o Del, anda Brasilia. Romek, t'ajutel tumenge o Del, kon godi avilan. Oui, on se voit bientôt en Suisse, gloire à Dieu, amen. Del o Del aresas. Shalom Kali, sfintsol tu o Del, muro phral, e pacha le Devleski t'avel pe tumende. Vulaven mai angle, mure phral, te sai aresel ka mai but narodo, ka mai but manush. Shalom Niko, sfintsol tu o Del. Angelo, Django, sfintsol tu o Del. Aleluya. Amare phral, amare phea, amare phe Pamela Israel, Jerusalem, sfintsol tu o Del, pheo. Aleluya. Amare phral chi dem pe ku grom, ke sam katsare ande Europa, dikhav vi bute manushen inchale paia, sfintsol tu o Del, pastor Pepito, Del te sfintsol tu, gloria. Amen. Amen, nais tuke, pastor Pepito, sfintsol tu o Del. Ai vi tuke sa kadia janes ke volis tu, kamas tu anas amaro ilo, amaro phral san ando Kristo. Tradesa but bar zor sastimos vi tu cha familiake, sfintsol tu o Del, inchal le paia, amare phral anda Brasilia, amare kak le phure, amare kompania. Jordan, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski. Aleluya. Amaro amaro pastor o Laci, sfintsol les o Del, e pača le Devleski te avel pe tute, pastor. Sfintsol tumen o Del ko godi avilan. Amen. Te sa mai vulaven mai jekh data, atunči das ande amaro divano, jekh skurto divano avela, numa pačav ke si te del zor ka čo kher, na bister kado programo kaj tu dikhes akana pe kadia riat, bušol O Yesus ka muro kher. Ži kaj dav duma manglemas, amare phral, te sai vulaven, te sai partažin, te sai žal mai angle. Lantsama ke sas akana de kurko, de duj, kaj či mai dikhlam ame, či mai pe kado Facebook, či mai dam ame anglal. Sostar ke naisisarav le Devleske kadala duj kurke but buči sas ame le Devleski, sas ame jekh buči ando Švedo, kaj samas amare phralenca, dikhav amaro phral o Ninac, katse sfintsol les o Del, sfintsol les o Del. Kaj samas le phralenca anda Švedo, kaj sa e Skandinavia či da pe, o Norvego, o Švedo, o Dinamarko sas amenca. Aj či dam ame pe jekh camp, pe jekh čidimos terdengo kaj sas ame kotse, aj naisiv le Devleske, kerda o Del zurales, zurales peski buči. But manuš avile, dine pe ka Kristo, but manuš boldžile anda Sfinto Duho, but terdimaca, but manuš line anda sfintsomos, anda barvalimos le Devlesko. Naisisarav le Devleske, areslam vi ka duj trin khangrea, kaj sas paše kotse ano Švedo, no kerda zurales o Del buči, naisisarav leske, aj nas ame kodia vremia, kodo cajto te sai thas ame po internet, te sai vulavas. Atunči o dujto kurko, pale jekh kurko sas ame hanci kaj sas but buči devlikani, ke sas ame jekh bari misiona katse amende ando Paris, sar kaj dikhan pe patradži, avile amenge gosti, avile amaro phral o Laci, kaj si amaro sičaritori anda amari škola e Bris, aj but pastorure avile, muro sokro Mario, pastoro Laci anda Frankfurt, pastoro Fritz, o pastoro Dušane, pastoro Joko, aj mai sas amaro kako Gigo, pastoro anda Italia, anda Bergamo, sfintsol les o Del. Aj samas but phral, but pheja či dam ame katse ano Paris, sas ame duj trin džesa, kaj sas čačes, kamav te phenav anda sa muro ilo, baro sfintsomos amenge, amare foroske. Čačes, phenav tumenge anda sa muro ilo, čalilem Del, čalilem vorba, čalilem rudžimos le phralenca, le phejanca kaj či dam ame kotse, aj vi de papacima amare pastoronge kaj avile te dikhen ame, aj te den amenge vorba e žuvindi le Devleski. Aj kadala duj kurke sas ame de fial but buči, no naštisardam te thas ame pe live, te sai mai das tumenca duma, te sai mai vulavas e vorba le Devleski, numa naisisarav le Devleske, pale lokores arakhlam amari vremia, te sai das duma vi tumenca. Kado programo, sar kaj žanes, bušol O Yesus ka muro kher, sam 48 žene, manglemas te sai mai vulaven, po lokores las ame akana ando divano, sfintsol tumen o Del, kon godi mai dan andre, amare phral anda Švedo, o Pulikina, sfintsol les o Del, amare phral anda Švajci kaj si, sfintsol les o Del. Aj naisisarav le Devleske ke pale sai astaras kado programo lokores, žanes kado programo so si, kado programo si tuke jekh žutimos, jekh vas. Kado programo kaj bušol O Yesus ka muro kher mangel te del muj ka čo kher, ka či familia. Kado programo si privatno tuke, ča familiake, če narodoske, tu kaj san dad, tu kaj san de, če khereske, te vazdel o Del če kheres, te žutil o Del ka čo kher. Naisisarav le Devleske ke sai mai vulavas tumenca jekh kotor anda vorba le Devleski, jekh vorba kaj da manca duma o Del ande kakala vremia, naisisarav leske, kaj but man personnellement, phralale, žutisarda man. Naisisarav leske. Sfintsol tumen o Del kon godi avilan. Aleluya. Amare phral anda Bergamo, sfintsol le o Del, dikhas ame pe misiona ando Milano. Phenas ame angle kadia buči, mangas akate le phral te sai rudžin amenge. Aleluya, sfintsol tumen o Del. Amare phral, aleluya, anda Ukraina, Yani, sfintsol tu o Del, pača le Devleski te avel pe tute. Michael, sfintsol tu o Del, muro phral, e pača le Devleski te avel pe tute. Aleluya, amare phral, amare pheja čiden pe. Manglemas tumendar mai jekh data te sai vulavas, te sai keras partage, te sai taj Luis. Ej, Ninac, mai terno ma žuv. Amen. Ma sa kodo ilo si ma. Nais tuke, Devla. Aleluya. Amaro phral o Bebe anda Dinamarko, sfintsol les o Del, but narodo čidas ame. Mai šukeras mai do 5 minuto, aj las ame, kamas te astaras, či mangav te inkerav tume but. Mangas te žas direkto ka divano. Aleluia. Amen. Numa me anglal sar saven rudžisam ame, thasam ame angladel. Te si ke si či familia paša tute, te si ke si či žuvli, vaj tu žuvli, o čo murš, če šave, če nepoci, čo narodo, manglemas tutar ana samo ilo, te šaj čides le, te šaj les le paša tute, te si tu jekh fenza, televiziona, TV, kaj šaj thos kado programo, te žal ande čo salono, ande či soba kaj san maj but džene, te šaj thos, te šaj dikhel e familia, te šaj dikhel o narodo, ke kado žal direkto ka familia, ka narodo. Šalom, more phral, jertin ma ke či dikhav de dural, but džene ramon amenge, svincol tume o Del, kon godi djan andre, kon godi areslan, e pača le Devleski te avel pe tumende. Aleluia. Amen. Aj mangas akana te rudžis ame, te thas ame angladel o žuvindo. Adžes akharav tu kaj dikhes ame pe čo iPhone, pe čo telefono, vaj kaj godi avesa, te avesa. Manglemas tu te thos tu te rudžis, žanes o Del ašunel o rudžimos. Vi kana rudžis ame glasosa, aj vi o rudžimos lel lesko. Aj phenas: Amaro Del, amaro Raj, ane kadi rat, Devla, mangas te rodas tu tut. Kado momento, Devla, losardam le phral, le pheja, kon godi djan andre, kon godi si ane kadia soba, kon godi aviljam, ane jekh than, Devla, jekh gindo si ame. Kado časo, kado minuto, te rodas tu tut, te bešas tusa. Te avas ka če pure sar avili e Maria, te bešel ka čere pure, aj tu phenjan ke voi alosarda e laši partia, kaj či avela lake lino. Adžes, Devla, mangas te alosaras e partia e laši amare trajoski, e partia e laši amare khereski, e partia e laši amara familiake. A e partia, o than o maj lašo kaj šaj avel si, Devla Kristo, kana bešas ka čire pure, kana thas kan ka či vorba. Či vorba ande late si trajo, ande late si zor, ande late si putiara. Voi či bol del palpale tute, Raja Devla, bi te na kerel pesko efekto, bi te na kerdel pe pala kodo so tu phendian te avel. Ano anav le Kristosko žanav ke ane čo ilo, žanav, moro dad. Ane čo ilo si vorbi trajoske, vorbi pačake, vorbi zorake, vorbi pačamaske, vorbi kaj den hope, kaj den nediažna, kaj den esperance, Devla, kaj žutin amen čire šaven. Kaj žutin sako kher, sako familia. Kaj amburim ane kada situacion, ane kado časo sar kaj das duma aj rudžis, si perade, dukhade, čhinuime, azbade katar but problemuria. Mangav, Devla, te rudžim ano anav le Kristosko pe sako manuš kaj aliarav o Duho le Devlesko sar akana, moro phral, mori phej, aresel ži tute. Del tusa duma. Azbal ka čo ilo, azbal ka čo trajo, azbal ka čo gindo. Adžes, moro phral, mori phej, ano anav le Kristosko. Raduisavo. Aleluia, aleluia. Raduisavo ano anav le Kristosko. Ke si te avel ek vorba phendi pa partia le Kristoski, pa pacima le Devleski, direkto ka čo trajo. Žanes, či trubul but vorbi. Jekh vorba katar amaro Del, man kodo trubul ma pe kadia rat, moro phral, jekh vorba katar moro Raj te šaj žutil ame. Kadia sar trubul tu tut o Del, čačes phenav tumenge ana sa muro ilo, vi man trubul ane kadia rat. Aleluia. Amen. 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 Aleluia. Gloria amare Devleske. Amen. Kamav te phuriv tumenge xanci muro ilo, svincol tume o Del, pašte 110 džene sam, te mangesa te maj vulaves, te šaj maj akhares ča familia, če narodos. Mangav te phenav tuke ana sa muro ilo, phuriv tuke xanci muro ilo, či preparisajlem baš but. Numa jekh vorba avili mange katar o Del, aj kodia vorba da ma inspiraciona. Inspiraciona. Adžes či kamav te kerdžov tuke o baro teologo, o baro manuš kaj žanel Bibla, no. Adžes si jekh divano kaj trubul tu te aresel ka či cera, ka či familia. A jekh vorba azbada ma. Jekh vorba kerdia buči ane muro ilo. Aj najsisarav leske ana sa muro ilo amare Devleske ke del duma. O Del si kaj del duma. O Del si kaj či ašel muto. Adžes kamav te phenav tuke, vareso phrala, pheo, akana avel mange kadia vorba tuke te phenav, ka čo kher, ka či familia. O Del či ašel bi divanosko. O Del chi ashela tuke ande kadia riat muto. Ages o Del si te del tus sa duma, si te vazdel tus, si te jutil tu. Ando baro anav lesko, kai si gnade, grace, grâce, mila, aresel tute. Kai godi avesa, so godi avela ande cho ker, kai godi si, o Del si gnade, grace. Ai leski grace avela akana ji karing cho kere, leski grâce. Nai de pala amende, pala so sam ame, numa de pala leski mila, aresel tute. Sfintsol tumen o Del, mai ek data kon godi dan andre, sfintsol tumen o Del. Amen. Ai das andre ando divano. Aleluya. Da man sa duma o Del ande kakala vremi, ai dikhlem vareso pa zor, pa putiara le rugimaski. Janes, o Del da yek drom, o Del da yek solusiona, o Del da yek vudar, puterda amenge o Del yek vudar, te sai aresas ji karing leste. Janes, le Devles nashti dikhas les. Le Devles nashtis te asbas les. Numa kerda vareso o Del. O Del puterda amenge yek vudar, yek drom, o Del sai des les sa duma. Aleluya. Che bari vorba. O Del sai des les sa duma. Ai o drom kai alosarda o Del, te sai das les sa duma, te sai avas ando kontakto, ande relasiona lesa, te pashuvas pasha leste, bushol o rugimos. E o rugimos sikavel e vorba le Devleski ke si o drom, o moyen, e chaya, o vudar puterdo te sai aresas, te sai das duma le Devlesa, te pashuvas pasha Del o juvindo, te avas ando kontakto le Devlesa, ai te rodas vi, ashun, o atueto katar o Del. Te las vi e vorba katar o Del, te las vi so kamel o Del te del ame, te las les. Sar? De pa rugimos ando pachamos. Aleluya. Amen. Ai si sar anav le Devleske, ke si ame yek Del baro, kai dia ame kado o rugimos. Ai arakhlem yek baro verseto, mangav le phral kai si servitorja le Devleske, kai si phral kai sai jutin ame te sai ramon, te sai arakhen e Übersetzung, e traduction, mothol pe amende e vorba e maladi. Janes, e vorba le Devleski phenel kadia, ke kanchi nai opral pa Del. Kanchi ai konik nai opral pa Del. O Del si opral pa sa. O Del phenas kadia, thoda tela peste sa, so godi si, so godi existil ando cheri, so godi existil pe phu, ai nais tuke, Devla, so godi si vi tela phu, si tela Del. O Del beshel opral pa sa. Opral pa sako angelolo. Aleluya. Opral pa sako buchi kai si pe kadia phu. Opral pa sako demono, vi opral pa dushmanolo. O Del del opral pa sa, vo si o pervo, vo si o uniko kai del opral pa sa. Ai arakhlem yek verseto anda vorba le Devleski, ai manglemas amare phral te sai ramon, ai vi kaste si niamsisko, inglizisko, shpaniolisko, ke dikhav ke but jene, shvedisko, francuzisko, te sai ramon, te sai arakhen kado verseto kai ramol ando Psalmo 138, verseto 2. Ande vuni Übersetzung, ande vuni traduksioni si kado divano, ai lesa sama, dikh mishto so phenel. Ke thoda o Del, ashun che bari vorba, vareso opral pa peste. Thoda o Del, ashun mishto, opral pa peste, vo thoda, vareso thoda opral pa peste, vo o Del alosarda te thol vareso opral pa peste. Nai konik opral pa leste, numa vo o Del thoda vareso opral pa peste. Ai te jines amansa ando Psalmo, jinav tusa, 138, verseto 2. Lesa sama ke phenel e vorba le Devleski kadia. Ke o Del, te sai ramon le phral, thoda vo, phenel kathe o psalmisto, thodian tu chi vorba opral pa tute. Thodian tu chi vorba opral pa tute. Dikh che bari vorba. Kanchi nai mai opre sar o Del. Numa o Del thoda vareso opral pa peste. Ashun so thoda. Thoda peski vorba. Kado bušol pe, ašun so bušol pe. Ke sogodi kerela o Del, sogodi si o Del, lo de pala peski vorba. So kerel le Devles, so si o Del, so phenela tuke, so kerela amensa, leski grace, leski gnade, lesko svintsomos, lesko sastimos kai del ame, vo dikhel pe peski vorba. Ai te si ke leski vorba so vo phenda phenel ai kerel, atunči vi vo tshol pe te kerel, lesko vas kerel les, le sama mišto. Phenel ek verseto, ek kapitulo, ke o Del lel sama pe peski vorba te pherel la. Vo dikhel so phenda, vo lel sama pe so phenda, na ke atsadžol, na ke šubil pe, numa vo lel sama so phenda, musai leske te kerdžol. Ek verseto mothol kadea ke či boldel leski vorba palpale leste. Či aresel leski vorba kana phenel la, si la ek efekto ke leski vorba žal, aresel, kerel peski buči, ai trubul te boldel palpale leste ka Del mit rezultato, avec un résultat. Ai trubul leski vorba kai si phendi te boldel leste, numa ašun so phenel, ke či boldel leski vorba ivja intajno bi efektosko leste. Sogodi phenel, ai kamav adžes te raduis tu, muro phral, muri phe. Sogodi phenel o Del karing čo kher, karing či familia, karing či šave, karing či situaciona. Sogodi phenel o Del, musai te avel palpale leste, numa ašun sar. Mit ek rezultato, mit ek buči palpale lesa, lašimasa. Anda kodo kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, tu kai ašunes ma akana. Kana phenel tuke o Del ke o Del kamel te sastiarel tu, apo kamav te phenav tuke ke o Del si te sastiarel tu. Kana phenel o Del ke si te svintsol čo kher, apo si te svintsol čo kher. Kana phenel ke o Del ke ankalavel tu anda problemo, ke ankalavel tu anda čingar, anda holi, ke vo si Del baro ažuvindo, ke lesko vaso čačo skepil tu, kamav te ažukeres tu, ai te phenes ane čo ilo ke o Del si te kerel pala so vo phendja, žanes sostar? Ke thoda peski vorba opral pa peste. Ke vo lel sama pe peski vorba te sai pherel la. Anda kodo mothol e vorba le Devleski ando Numeri, kai phenel pe 33:11, kodo si me gini ma štarto buch o Mozes. Phenel e vorba le Devleski kadea: O Del nai manuš te hohavel. Ai o Del nai manuš te kiil pe. Numa so lesko muj, so leski vorba phenel, lesko vas pherel les. Aleluya. Ai žanes sostar phenel ke o Del nai manuš te hohavel? Phenav tuke sostar. Ke vunivar ame le manuš phenas vareso, numa či inkeras ka amari vorba. Kamav te pušav tu, phrala, pheo, ai adresi ma tute. Sodi manuš dine tu promesa, šinade tuke ke žutin tu, ke aven te skepin tu anda problemo, anda bajo, numa lan sama, mai butivar, mai butivar markal lengi vorba pačivali, markal lengo ilo čačo, naščisarde te žutin tu. Mekav tu te des tu gindo. Kote kai thodan či nediažnja, čo hope, čo pačamos ando manuš. Numa mai sigo, ai mai but, thodan o šoro tele. Sanas enttäuscht, déçu, disappoint katar le manuš. Anda kodo phenel o Del: Oui, Dieu n'est pas un homme pour mentir. E o Del nai manuš te hohavel. Aleluya. Žanes sostar? Ke mai butivar manuš atsadžile. Manuš hohadžile tuke. Numa so kerdžila o rezultato, neki žisajlan. Thodan o šoro tele, hasardan pačamos. Amborim vi durilan katar o Del, phenav tuke. Amborim thodan čo pačamos andel manuš, ande kompania, ai thodan o šoro tele. Ai neki žisajlan. Amborim, žav mai angle, žav mai dur. Amborim thodan čo pačamos andel servitororea, e? Ai thodan čo šoro tele. Žav mai dur, amborim thodan čo pačamos ande khangeri. Ai thodan čo šoro tele. Numa kamav te phenav tuke so phenel e vorba le Devleski. Te thos sa čo pačamos ando Del o žuvindo. Aleluya. Te bistrisa tu pe leste, te so sa čohov num čohop ande leste, ande so phenel vo, šoračiavesa, disappointed, déçu, enttäuscht lestar. Haleluja. Žanes sostar? Ke vo nai manuš te ačhadžol, nai vo manuš te xoxavel, so lesko muj phenel, lesko vast pherel les. Kathe kamav te aresav tuke polokoreske ka kača vorba, te sikavav tuke če importanto si le Devleske leski vorba. Kadea de bari la leski vorba te avol el sama te pherel la karing tute. Vi karing peste te avel čačo, numa ašun, vi karing tute te avel čačo. Haleluja. Ai kamav te phenav tuke anda sa muro ilo. But džene anda tumende, but džene anda mende sas ame promesa katar o Del o žuvindo, ke si te kerel o Del buči anda amaro kher. Ai adžes kamav te šinavav tuke ando anav le Kristosko so phenel e vorba le Devleski, phenel kadea: Me sim čo Del o žuvindo. Ai phenel ando Psalmo 50, verseto 15, jekh verseto kaj drago mange sagda te phenav sada jekh. Phenel kadea: Tu kaj san ande not, ando distress, ande détresse, ande angustia, cipisar pe ma. Haleluja. Cipisar pe mande. Me ašunava čo glaso. Anzarava muro vast karing tute. Ai skipiva tu. Haleluja. Ai tu luvudisa ma. Gloria te avel le Devleske. Kodea vorba kana te pherdžol ande čo trajo. Te les la ande čo trajo. Kaj godi aves ande čo kher. Kam nekižisa alo čo kher. Kam čo kher dikhes les perado, činoime, ando nekazo, kam nane tu kontrolo pe khanči. Kamav te žutiv tu ande kadea vorba. Ke te rodžisa tu, phenem ke pa drom kaj sare sas te das duma le Devlesa, pa drom kaj sare sas ando kontakto le Devlesa. Te rodžisa tu, te lesa kodo drom le rodžimasko, ai te cipisa karing o Del. O Del avel peska milasa. O Del avel mit peski Gnade. Avec sa grâce. Avel te žutil tu, avel te svintsol tu, avel peske vastesa le čačesa, kaj si phenel lesko vasto čačo, kaj si zuralo, ai ankalavel tut avri. Ande aver savo problemo kaj avesa. Ža mai angle ando divano, ai kamav te sikavav tuke so da mansa duma o Del. Ai kamav te sikavav tuke če bari zor si ando rodžimos. Žanes, lem sama jekh džela bari. Pa mande kamav te phenav tumenge, ande kadala džesa nakhlem jekh situaciona kaj sas mange trudno. Čačes phenav tumenge. Nakhlem jekh situaciona kaj mange sas pharimos, nakhlem jekh cinoro problemuco sas, numa či davas leske anogor. Či davas leske anogor, kamav te phenav tumenge čačes, či davas anogor lesa. Ai nekižisalem. Zumadem sa, čačes phenav tumenge, kerdem sa, nas bari buči, nas bari buči. Numa zumadem anda sa muro ilo, zumadem mura zoreasa te kerav sa. Ai phenav: Devla, sar te skipiv katsar, sar te anklel mange, sar te rašarav, sar te pherav kodea buči, sar te anklav avri kotsar? Ai da mansa duma o Del sar kaj džinavas e Bibla, e vorba le Devleski. Ai da ma o Del jekh divano. Ai kana džindem les, interesno sas mange, ke dikhlem ke nai sa anda amari zor. Nai sa anda amari capacité, nai sa anda amari putiara, phrala, pheo. Žanav butivar manges te rašares but dželi. Žanav, dikhes le buča, ai manges te rašares le, manges te thos čo ilo, te keres le anda čiri zor, anda čiri putiara, žav tuke mai profundo, mai andre. Vunivar kames te rašares ča familia, vunivar kames te rašares čo kher, phenav tuke pa buči spirituel, vunivar manges te žutis ka čo šav, ka či šej, vunivar kames te rašardžol čo trajo, te avel pača, te avel odina, žanav ke kames, vi me kamav. Numa vunivar nai sa anda čiri zor. Nai sa ande čiri putiara. Ai phenes tuke sar nane muri putiara, ke me sim o gazda mure kheresko, me trubul te lav sama, e muro phral, e muri phei. Čačes, tu san o birevo, o gazda če kheresko, numa ašun so kamav te phenav tuke. Vunivar si dželi kaj nai anda čiri zor te pheres le. Nai anda čiri capacity. Sa keresa so tu manges, sa keresa sar tu manges, ai či areses te pheres kodo so trubul te kerdžol. Ai katse da mansa duma o Del anda peski vorba, ai kamav te džinav tuke, ai te sikavav tuke. So ramol e vorba le Devleski ando Ebreja, te kamen te sai ramon le phral, ando Ebreja 11, verseto 6. Ai dikh mišto. Soramol. Phenel kadia. Bi le pachamasko, phenel, chi dashtis, impossible, impossible, impossible si te plachas le Devles. Ke dikh so phenel. Ke dikh sar si o drom, sikavel. Ke kodo kai pachal, ai kodo kai pashol pasha Del, ai phenem ke sar si ai pashuvas pasha Del. Le rudimasa ando pachamos, kodo kai pashol pasha Del, trubul te pachal ke o Del existil, ke o Del si, aleluya. Pervo trubul te pachal ke o Del existil. Kamav te phenav tuke, adjes anda amari vremia musai mange te phenav. But manush rudin pe. But manush rudin pe. Numa si vareso kai kerdol pe, pala kadia lumia, pala kadia situaziona, pala bucha kai kerdon pe, pe amaro djes, pe amari lumia. But manush rudin pe, numa nai le kodo pachamos ke o Del existil. Rudin. Numa kodo bushol na ke o Del si vai nai, numa ke o Del si dosta putearea, dosta zor te sai pherel lengo rudimos. But manush, but famili, nai le kodo pachamos. Janes sodi famili, sodi dada, sodi deia, dav tusa duma, tusa kai akana ashunes, ashundem, ai dem lensa duma, ai dikhlem ande lengo ilo, ke pachan ando Del, kodo nai problemo. Numa nai le o pachamos, ashun savo pachamos. Sa mai kerel o Del? Sa mai jutil ma o Del ande kadia situaziona kai sim? Sa mai kerel o Del vareso? Na ke o Del nai. Pachan ando Del, savore pachas amen o Del. Che khe romes chi dikhlem pe kadia phuv, kai pushel mestar, te si ke pachal pe ando Del, te mothol mange ke chi pachal ando Del. No, savore pachas ando Del. Numa ashun so chi mai pachan le manush, dikh kai shudrilo o pachamos. Sa mai kerel o Del? Sa mai sastiarel o Del? Sa mai jutil ma ande muri situaziona? Janes, phrala, pheo, o, sodi famili dikhlem. Sodi narodo dikhlem. Ai chaches dikh deia ko Facebook, ai dikh mishto. Sodi manush ande pengo ilo pachan ando Del, numa hasarde kodo pachamos ke sa mai kerel o Del vareso. Ta resen andel bare chingara, resen andel bare problemi, resen andel shpitia, resen andel bare bucha, numa kamav te phenav tuke vareso, so pale phenel e vorba le Devleski, na bister muri pervo vorba. O Del el sama pe peski vorba te sai pherel, ashun so phenel e vorba le Devleski kadia. Mekava ma ta rakhel ma kodo kai rodel ma. Kodo kai rodel ma anda sa pesko ilo. Jeremia 29, verseto 13. Te rodesa les, arakhesa les, aleluya. Ai dikh so phenel, kodo kai pashol pasha Del trubul te pachal ke o Del existil, ai dikh so phenel. Ai vi duito buchi, ke vi kodo kai rodel les, kai maladjol lesa, kai avel karing leste ando pachamos le rudimasa, ke vi o Del del les kodo so mangel lestar. Aleluya. Jin mishto te sai jinen le phral, Ebrea 11, verseto 6. Ke vo si kodo kai pochinel, kodo kai del pala kodo manush kai rodela les ando rudimos, kai rodela les, kai pashola pasha leste ando pachamos, kai rodel les kodo chi ashel le Devleske vujile. Phrala, pheo, kamav te phenav tuke, te si ke rodesa le Devles akana ande cho rudimos, ande cho ilo, ande cho pachamos, kamav te phenav tuke, na ke ferdi pashos pasha Del, numa o Del si kadia juvindo, kai vo pochinel kodaleske kai rodel les. Aleluya. Pochinel kodaleske kai rudil. Rodel akana o Del, savo manush rodel les. Savo manush les kodo pachamos, kai ando rudimos rodel les ai pashol pasha leste. O Del, ashun so kerel, pochil, pochinel kodales kai rodel les. Ai kamav katse te resav tusa ka kako divano, so sikavel e vorba le Devleski. Ai kana jindem les chaches, da ma o Del pachamos, ai jutisarda ma. Jinas ando Lukas 22, 31, 32. Jinav vi me tusa akana. Lukas 22, 31 ai 32. Dikh so phenel e vorba le Devleski. Te sai ramon, amare phral. Aleluia, vužim 178 žene sam, te sai mai vulaven, kaste si kodia capacité te žal mai angle, aleluia. Či mai keras tume but. Dikhen če verseto da ma o Del, kerda, puterda les mange, kerda ma te aliarav. Aleluia. Lukas 22:31, 32. Ok. Katse dik lesa ma mišto. O Jezus del duma ka Pierre, ka Petrus. Ai dik so mothol leske. O Rai, o Imperato phenda: Simon, Simon. O dušmano, phenel, reklamisarda tume, mangla tume varekai, te nakhen po zumaimos. Džin mišto, či žanav sar ramol pe tute, trunu mange xanci te phenav romanes kodia vorba te tolmačiv la. Numa te sai džines ane či Bibla, te sai ramon le phral katse, vai francuzisko, njamcisko, angližisko, te sai džinen le phral, kaste nai Bibla paša peste. Numa dik so mothol ando verseto 32. Numa phenel o Kristo kača vorba. Numa me, o Kristo phenel, rudžisailem. Dik, me rudžisailem anda tute. Kaštar te šaj, kašte čo pačamos te na perel tele. Te na skezol. Ai tu kana avesa zuralo, kana avesa palpale, zuriar če phralen. Dik mišto sar ramol. Ai katse da manca duma o Del, ai sikada mange vareso. O Kristo bešlo 3 berš ai dopaš kadale manušenca, le 12-enca, le peske disciplonca, peske apostolonca. Ai dikhla vareso, ane kado momento o Kristo dikhla jekh danger, jekh danger. Ai butivar da duma ka Petrus. Butivar sičarda le Petrusos. Butivar da duma lesa. 3 berš ai dopaš bešlo o Petrus le Kristosa, vužim žanelas les, prižarelas les, če drago, če bari buči, dikhelas le Kristos sar de diminiaci vuštel, dikhelas sar tertin odinil o Jezus, žal te sovel, ai vo lesa ketane, xala lesa, bešla lesa, suto lesa, vuštilo lesa, rudžisailo lesa, dikhla miraklo lesa, numa vi ane kadala 3 berš ai dopaš, o Jezus sičarda le Petrusos. Sičarda le Petrusos. Sar te avel, sar te bešel, sar te trail. Ai butivar da duma o Jezus le Petrusosa, ai lesa ma mišto, kana godi delas duma o Jezus le Petrusosa, so phenelas leske o Petrus? Phenelas o Petrus: Jezus, me na dara ke či mekav tu. Vi te avesa amenge savorenge jekh buči te sai peras, mange tu či avesa jekh zumaimos, mange tu šoha či avesa jekh okaziona te sai perav, jekh buči te sai peraimaski. Devla, katar godi žava tusa, či mekava tu. Klan butivar phenel, me avava tusa sada jekh. Numa o Kristo sagda phenel leske: Petrus, Petrus, lesa ma, lesa ma. Ke trivar si te phenes ke či žanes ma. Klan butivar delas lesa duma, butivar, butivar, te sičarel les, te thol les po than, numa vo xanci zurale šeresko sas. Ai vo ane peski godži, ane pesko pačamos, phenelas: No, me šoha či kerava kadia tusa, Jezus, me či mekava tu, me či mekava le vas tele, na dara, me či phenava ke či žanav tu, sodivar džinan ke phenda. Numa katse dik so mothol. Petrus, rudžisailem anda tute. Ai kamav te sikavav tuke sostar phena kadia vorba. Ke markar o Jezus sas lesa, bešlo lesa, či mai phagla o Kristo pesko šero te mai sičarel les, te mai sikavel leske sar te kerel. Dik so alosarda o Kristo te kerel. Te rudžil pe anda leste. Ašun, te rudžil pe anda leste. Ke dikhla o Jezus ke thoda akana o Jezus, o kintari, ma na po sičarimos, na pel vorbi kai phenel leske, vai te sikavel leske sar te kerel, ke dikhla ke o Petrus zuralo šeroske lo. Chi phadjol, inkerel, vo si zuralo shero, vo chi, vo chi, vo phenel ke nai, vo phenel ke nai. Vo inkerjol ka peske buchi, phenel no, me chi mekava tu, numa janel o Kristo so si te kerel. Janel o Kristo kai si te aresel. Ai dikh so kerel o Jesus akana. Thol o kintari, thol o pharimos akana kai? Ka rudjimos. Ai phenel, me rudjisele man tute. Kashtar cho pachamos te na perel, te na askezol. So kamel katse te sikavel amenge, phenav tuke so si. Si vuni bucha anda amaro traio, sar kai phenem, kai nai anda amari zor te keras le. Nai anda amari zor te pheras le. Vunivar manges te rasharzol cho kher. Vunivar manges te rasharzol chi familia. Vunivar manges te rasharzol cho shav, chi shei. Vunivar manges, ai tho sa chi zor. Ai mishto keres, tho sa chi zor te rasharzol chi tsera, chi familia. Vunivar kames te rasharzol cho traio, vunivar kames te jaltar tutar e holi, vunivar manges te jaltar tutar e dar, vunivar manges te jaltar tutar but bucha, ai sa anda chi zor keres. Numa ashun, vuni djeli chi ashen sa pala tute. So kamav te phenav tuke? Ke vuni djeli musai te mekes varekaste te kerel le. Phenav tuke sar. Vunivar musai vuni bucha kerjona pe, pherena pe, rasharena pe, ashun kana, kana thosa ando rudjimos. Kana rudjisa tu. Kana thosa ando rudjimos. Atunchi rasharjona vuni bucha. Atunchi pherela pe vuni djeli ande cho traio. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei. Na bisten le vorbi kai phenam. O Del inkerjol ka peski vorba. Thoda la opral pa peste te sai pherel la. O Del puterda amenge ek drom te sai pashuvas pasha leste le rudjimasa. O Del drago leske kodales kai pachal ande leste, numa vi kai pashol pasha leste ando rudjimos, o Del kodales pochinel pala pesko pachamos, pala lesko pachamos, ai pala rudjimos, o Del pochinel leske. Ai katse sikavav tuke ek drom. Ke vuni djeli nai anda chiri zor. Vuni djeli nai anda muri, anda chiri putiara. Sodivar zumadan. Sodivar kerdan andal vas, andal pure. Sodivar manglan, ai chi kerdjilan. Sodivar thodan cho pachamos andel manush, ai chi kerdjilan. Kamav te phenav tuke savo drom akharel tu o Del te keres, te thos cho pachamos ando rudjimos. Te bizis tu po rudjimos. Ke katse sikavel o Kristo ke vo bizisailo po rudjimos ai phena me rudjisele man tute. Dosta sas mange te sikavav tuke, dosta sas mange te kerav tusa, ke dikhav ke chi des po gor. Me rudjisele man tute. Kashtar cho pachamos te na defail, te na perel tele. Kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Vuni bucha, janes kai trubul, ai sar trubul te keras, te das lensa ando gor, janes kai solusiona, te thas ando rudjimos. Si tu ek familia kai chi des ando gor lasa, truno tuke ande cho kher, rudjisavo. Truno tuke ande cho traio, truno tuke che traiosa, pharo tuke o traio, rudjisavo, te kamesa te ankles avri. Vuni bucha marjon tuke ke kontrale pe tute, ke chi des ando gor. Vuni bucha marjon tuke ke sogodi avel kerjol pharipe ande cho traio, ai chi mai ankles avri. Rudjisavo, haleluya. Tho ando rudjimos. Ke katse kamav te phenav tuke, e partea kai rasharel, e buchi kai rasharel, kai ma nai ande chi zor te pheres le, pherela le cho rudjimos ando pachamos ando Del. O Del si te rasharel sa, leski partea si, dikh kai e partea, kana aves leste ando rudjimos. Kon phenel amen? Kam san nasvalo, ai chi des ando gor. Kam san nasvali, ai chi des ando gor. Vai amburim kam si vareso ande cho kher, vai tute kai si nasvalo. Ek manush kai si tu nasvalo, kamav te phenav tuke, chi des ando gor le shpitensa, chi des ando gor le doktoronsa, chi des ando gor le drabensa, phene tuke vuni doktora chore viesti. Vuni shpiti chore viesti. Ai phenes, Devla, chi dav ando gor, zumadem ande muri zor, kamav te phenav tuke vareso. Tho cho pachamos ando Del, numa ashun sar. Ja le rudjimasa. Ja le rudjimasa, rode le Devles ando rudjimos. Tho e partea ando rudjimos. Thol kintari ando rudžimos. Ai dikhesa ke sar mothol ando Jakobus, ando Jacques 5, verseto 17, 18, phenel kadia pa jekh manuš kaj bušol e li. Kaj phenel e vorba le Devleski ke vo sas manuš sar tu ai me. Ai ašun so kerda kodo manuš o Eli. Rudžisajlo. Akana lav tuke Biblasa. Rudžisajlo. Ai kerda so vo naščilas. So vo reslo ka limita le manušeski. Kerda te phandađol o čeri 3 berš ai dopaš. Kerda te na maj del brišin pe kadia phuv. Numa ašun, pale le rudžimasa rudžisajlo. Ašun, ai puterđilo o čeri, ai palpale da brišin pe kadia phuv. Dikh če putjara, burimar trubul te mekas than ka rudžimos. Mangav te phenav ke pa kado manuš kaj bušol Daniel, žanes e istoria. Areslo maškar lionurja. Areslo maškar lionurja. Ai vo kaj sas manuš kaj pačal ando Del. Ai manuš rudžimasko, ke phenel e vorba le Devleski ke rudžilas trivar ando džes o Daniel. Kaj sas jekh manuš kaj rudžilas ai tholas pesko pačamos ando rudžimos, ašun. Kothe kaj sas maškar le lionurja. Le lionurja či azbadel les, či halel les. Burimar dikhlan lanca ma, butivar sam an jekh situaciona kaj mažol amenge ke si lionurja kaj roden ame. Ke si lionurja kaj si gatal te astaren ame, te han ame. Kadia mothol o Petrus ke da po gor ke o dušmano lo sar jekh liono kaj rodel te dindarel ame, te hal ame. Numa ašun. Te thodan čo pačamos ando Del. Ai te thodan čo pačamos ando rudžimos. Te phenes: Devla, rudži ma, so naščiv me, so či dav ano gor me, situaciona kaj naščiv me. Devla, thav la akana ano rudžimos. Rodav tut ano rudžimos, ai mekav tu te les o than, tu te keres. Atunči pherela pe so tu ai me naščis. Lanca ma o Šadrak, o Mišak, o Abednego, kaj phandada le o imperator Nebukadnezar, ai šuda le ande jag, ke pačanas ano Del ai či kamenas te den čhanga. Phenel e vorba le Devleski ke eftavar maj but da kodo bo jag. Te žal maj but leski zor, eftavar maj but. Ai phenel e vorba le Devleski ke či aresla le khanči. Ke či dareš, či phabule. Tertin či lenge gada, ai nas phabarde, ai či khandenas či fumome jag. Žanes sostar? Ke von sas manuš kaj rudžin. Ai vunivar aresel e vremea, situaciona kaj vunivar či des ano gor. Kaj vunivar sa keres andal vas, andal pure, ai či des ando gor, ke naj tutar. Naj tutar, ai či mandar. Kothe trubul ferdi ka rudžimos te thas amaro pačamos ando Del, ando Kristo, ando Šav le Devlesko, ai te rodas le Devles ando rudžimos. Seles tu kana vi o narodo le Devlesko, kana kristavri ando Egipto, areslen le Moizosa ka berego le pajesko, baro paj angla lende. Drom phandado, drom kaj ma naj kaj te žan, palal pala lende jekh faraono xoleriko, jekh faraono bendžalo, kaj rodel te lel le palpale, te ingerel le palpale ando Egipto, te phandel le. Sa peske ketanensa, sa peska xoljasa, te aresel karing lende, blokime o Moiz ai sa lesko narodo maškaral. Ai vunivar si situacioni, phrala, phejo, dav tu sa duma, kaj lares tu ke san maškaral baro problemo, či anglal našči te žas, či angle, ai či palpale našči boldes tu. Ai dikhes ke ma naj tu žutimos kanikastar, vunivar či katar či proprio familia, ai naj tu žutimos. Či katar čo dad, či katar či dej, či katar njamo maj paše, naj tu rudžimos, naj tu žutimos, ai dikhes tu korkoro. Drom phandado, numa phenel e vorba le Devleski ke o Moiz vazda e rovli kaj sas les, ai phenel ke vazda pesko glaso ai rudžisajlo, pala so phenda leske o Del te kerel, ai phenel e vorba le Devleski ke o Del puterda jekh drom ka Moiz, o Del puterda e marja, o paj, maškaral, anda pesko maškar, ai puterda o Del jekh drom, jekh vudar kothe kaj naščilas pe. Adžes kamav te phenav tuke vareso, ando anav le Kristosko. Ke saj putrel amenge tuke ai mange o Del jekh drom, Kotse kai chi majola amenge, kotse kai si amenge vudara phanade, kotse kai si amenge kletka phanadi, kotse kai learas ame ankolume katar e holi, katar e chingar, katar e depresiona, katar o nasvalimos, katar e angustia, e détresse, katar e not, katar o problemo, katar e chingar, katar e holi, kai sam ankolume, o Del shai putrel amenge yek vudar. O Del shai kerel amenge yek drom kotse kai chi dashtil pe ashuntsar, kana rudjis ame. Kana mangas katar o Del o juvindo. Kana tsas amaro pachamos ando Del, ai rodas les ando rudjimos. Ai pashuvas pasha leste, sar mothol o Ebreia 11. Ke kodo kai pachal ando Del, kodo kai rudjil pe, kai pashol pasha Del, te pachal ke o Del existil, juvindol o, trail, ai ke o Del chi ashel vujile, ke vo pochinel kodaleske kai rodel les. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Mangav mai kacha vorba te phenav tuke, polokoreske tosarav, te shai phenav tuke ek vorba. Mange kerdjila kacha buchi, akana dav tu témoignage tsegnes, ke sar kai phenem ke anagor chi davas anagor pe buchori tsinori, zumadem sa muri zor te anklel mange, te kerav, chi anklista mange. Akana jinem kado verseto ando Lukas 22:31, 32, da man sa duma o Del, ai phena mange kadia: Lolja, ashun vuni bucha, vuni jeli. Nashchis pheres le, nashchi keres le. Vi te kamesa, nashchis. Janes so ker? So? Rudji tu. Rudji tu. Ai dav tu sa duma, phrala, pheo, akana kam si tu ek niamo. Kam si tu yek phral, kam si cho mursh, kam si chi juvli, kam si cho shav, chi she, kai si dur katar o Del. Aleluya. Amen. Aleluya. Kai si dur katar o Del. Kai si ando problemo. Kai si ando nasvalimos, ande dar. Vai kam si ando bezer. Ai phenes: Devla, sar te keras? Ai vunivar zumaves cheilesa, des les sa duma. Phenes leske, chi des pogor, chi des pogor, varekasa dav duma akana ando anav le Kristosko, varekasa dav duma akana. Des duma che niamosa, cha familiasa, chi janav, yek manush, des les sa duma, ai chi des anogor lesa. Phenes leske, jas vi phralensa, jas vi servitoronsa, jas vi manushensa, phenes leske, des les sa duma, numa dikhes ke lesko ilo lo zulerdo, phandado, ai zurale sheresko lo. Kamav te phenav tuke vareso ando anav le Kristosko. Rudji tu anda leste. Rudji tu anda leste. Na mai phak cho shoro ta de les sa duma. Na mai rode sar te keres lesa. Na mai mishkisar. No. Rudji tu anda leste. Ke ashun, so tu nashchis. So tu nashchis. O rudjimos ando Del, o pachamos ando Del, ando rudjimos, birila te putrel kodale manusheske ek vudar ando anav le Kristosko, te liberil pe kotsar kai lo, te anklel avri kotsar kai lo, vai holi, vai chingar, vai nasvalimos, vai bezer, vai détresse, angustia, not, kerela o rudjimos kai tu rudjis tu akana, te anklel avri, aleluya. De pala kacha vorba kai phenem tuke kai si ando Ebreia 11, ke kodo kai rodel le Devles, kodo kai pashol pasha Del, ai rodel les, ke o Del pochinel leske pala kodo so mangla. Aleluya. Aleluya. Nais tuke, Devla, ajes kamav te adresi ma tute, phrala, pheo, ka mismo tu. E, dav tu sa duma, mismo tu. Vunivar nashchi ankles anda cho nasvalimos. Vunivar nashchi ankles anda chi dar. Vunivar nashchi ankles anda cho problemo. Ai chi janes sar te keres, ai phenes: Devla, sar te keras? Sa zumadem, doktore zumadem, draba zumadem. Devla, zumadem vi te pechi muri holi, zumadem te akharav kumpania, zumadem sa te pechi ma, numa nashchiv. Tso ando rudjimos. Tso angla Del, rudjisav ai phen: Devla, so nashchiv me, so nashchiv me, so nai ma zor te kerav, tu shai keres. Ke phenel leski vorba, so o manush nashchil, o Del shai biril. Varekasa dav duma akana. Aleluya, aleluya. Varekasa dav duma akana ajes. Amen, aleluya. Varekas te jal kado divano. Moro phral, muri phe, dav tu sa duma mai angle, ame zurales. Kam san ande ek bezer. Kam san ande ek situasiona, ande ek bezer, kai chi ankles avri. Kai chi janes sar te keres, tu phenes: Zumavav sa, zumavav te žav kal khangria, zumavav te ašunav pa Del, zumavav te pašuvav paša Del, ai naščiv. Ke si vareso ande muro trajo kai či mekel ma te pašuvav paša Del. Adžes kamav te phenav tuke anda sa muro ilo. Tho ando rudžimos. Tho ando rudžimos. Mang katar o Del o žuvindo, tho ando rudžimos. Ai phen kadia: Devla, so me naščiv. So či aresav te mekav. Thav ando rudžimos akana. Thav ando rudžimos ai vazdav muro glaso karing tute. Paruv tu muro trajo, ankalav ma avri, žanav ke nai mišto so kerav, žanav, Devla, ke phanglo sim, Devla, nai ma zor te ankalav avri, zumavav anda sa muro ilo, numa naščiv, numa adžes mekav sa ande če vas, Devla, muro problemo. Mekav sa ande če vas, aleluja. Ai phenel e vorba le Devleski kadia. Ando Proverbo, Sprüche, 28, phenel e vorba le Devleski kadia. Ke kon purila pesko bezekh, kon phenela le Devleske. Dikh, e vorba te phenes le Devleske, ai phenem ke sar te das duma le Devlesa ando rudžimos, kon purila le Devleske, kon phenela leske ando rudžimos peski doš, pesko bezekh. Ai mekela les. Ke o Del del les o yertimos. O Del del les ek nade, žutil les, vazdel les. Ai vi ando pervo Johanes phenel e vorba le Devleski kadia, ke kon preznaila pesko bezekh, peski doš, kon rudžila, ai phenela leske, kon dela duma le Devlesa, ai phenela: Devla, me naščiv, numa tu sai, de ma kodia zor. Ai mekela les, phenel ke o Del žutila les, yertila leske. Adžes kamav te phenav tuke, vuni buča, muro phral, muri phei, na zumav ta mar tu. Na zumav ta ker anda čiri zor, ej. Na zumav. Ke nai anda čiri zor, nai anda čiri putiara. Numa ašun so sai keres ando pačamos, sai thos ando rudžimos. Ai kamav te phenav tuke vareso. O rudžimos putrel vudara kotse kai tu ai me naščisaras. O rudžimos biril te putrel tuke ek drom kotse kai tu ai me naščis. Vai karing či familia, vai karing čo narodo, vai karing čo phral, či phei, či žuvli, čo murš, če šave, kai godi avela, kai dikhes ke nai drom, tho ando rudžimos. Žanes sodi dejora, sodi mama dikhlem kai rudžisajle anda penge famili, kai rudžisajle anda penge šave. Ai o Del puterdal ek drom kotse kai nas. Phenav tuke ek storia kai šundem ai plačaja ma. Čači storia si. Ande ek džes jekh dej rudžilas anda pesko šav, ai sako rat pe peske čhanga rudžilas ai phenelas kadia: Devla, tu žanes o ilo mure šavesko. Devla, tu žanes, žanes lesko trajo, žanes, Devla, vi muro ilo. Devla, mangav tu, skepisar mure šaves, žutisar mure šaves, ker te arakhel čo drom, puter lesko gindo. Ai sagda kana rudžilas leski dej riate pozno pe peske čhanga, avelas lako šav ande riate kali. Avelas mato, mačarno, drogime, zalime. Ai dikhelas sagda peska da, putrelas o vudar te dikhel peska dejora ande peski soba. Ai dikhelas peska da sar rudžil pe čhangende, asua pe jakha anda leste. Ai sako riat kana avelas, sako riat kana avelas, dikhelas peska dejora sar rudžil, sar rudžil, sar rudžil, sar mangel le Devlesa anda leste. Ai ande ek džes, phenel kača storia kai si čači, ke gelo ka khangeri, so šov račikerda. Ai ašunda pervo data, sar leske poljo te žal ka khangeri, nakhlo katar e khangeri, kotse kai avelas, ai da andre. Ai kotse kai da andre ande khangeri, ašunda e vorba le Devleski, ašunda evangelium le Kristosko, ašun so ašunda, ke o Yesus kamel les kadia sar lo. Ke o Yesus kamel les kadia sar lo, ai vo sai biril te paruvel les, so naščil vo te kerel, o Yesus sai kerel. Ai pačaja ande kodia vorba, preznaisarda pesko bezekh. Pačaja ke lo bezekhalo, ke lo došalo angla Del, ai trubul les žutimos katar o Del. Ai kodo manuš, kodia riat, da pesko trajo ka Del o žuvindo. Aleluya. Primisarda le Kristos, ai kerdilo o Kristo lesko Rai, lesko imperato. Ai ašun mašto angle. Kodo manuš kerdilo jekh andal mai bare pastorore, mai baro servitoro, kai žal akana vo te ingrel e vorba le Devleski. Ai ande ek džes, sar mai mišto bešel, del pe gindo ka peski dej. Ai žal karing peski dej, ai phenel kadia: Mama, šaj pušav tu vareso? Aj phenel: So si, šava? Kamav te pušav tu. Sostar kana godi avavas pozno khere, kana simas inkere ande lumia, tu rudžisas anda mande? Aj či mekesas ma pača, sad rudžisas anda mande, aj desas manca duma pa Del. Aj phenel leski dej kadea, phengea: Šun. Kana godi davas magindo tute, rudživas anda tute, a žanes so, či mekavas le Devles pača. A šunes? Či mekavas le Devles pača. Žanavas ke o Del si te kerel buči ane tute. Či mekle ma katar so phenda mange o Del, ke phenel e vorba le Devleski kadea: Kon rodela ma, arakhela ma. Aj me kerava pe kodaleski ke arakhela ma anda sa pesko ilo. Aj lem kodea vorba, phenel kodea dej ka pesko šav, aj rudžisalem ke žanglem ke o Del si te del ma kodo so mangav. Aj rudžisalem anda tute. Aj adžes eta san kathe. Servitoro kerdžilan, aj vo kerdžilo jekh anda le maj bare evangelistore. So kamav te phenav tuke, aj te getov. Rudžisar. Na mek čo pačamos. Na skezo tu anda čo rudžimos. Te si tu ek situaciona phari, kaj del opral pa či zor, opral pa čiri capacité, opral pa so tu daščis. So ando rudžimos, ke pača ma man, phrala, phejo, čačes phenav tuke, anda sa moro ilo, pa mande phenav tuke akana. But džeri zmadem anda mori zor, aj či anklisto. Numa šun, kana preznaisardem ke naj anda mori zor te rašarav le, aj kana preznaisardem ke o Del ferdi šaj rašarel le, numa šun, inkerdem ando rudžimos. Ke kathe lačaja. Inkerdem ando rudžimos. Thodem angla Del, aj rudžisalem, aj manglem katar o Del. Sar kaj mothol ando Tesaloniciano, phenel kadea vorba le Devleski: Na meken tumen anda rudžimos, rudžin sada jekh, na meken tumen anda rudžimos. Kodo kerdem, aj šun so phenav tuke pa mande. Mori situaciona parudžili. Aleluia. Mori situaciona parudžili. Či kerdem me bari buči. Či rašardem me, či parudem me. Ferdi dikhlem mure jakhenca, phralale, phejale, kon godi dikhel ma, dikhlem mure jakhenca. Ferdi dikhlem mure jakhenca, sar mori situaciona parudžili. Anda nasur kerdžili mišto. Anda problemo kerdžilo soluciona. Aleluia, aleluia. Aj adžes rudži ma ando anav le Kristosko. Čo problemo te parudžol ande soluciona ando anav le Kristosko. Te parudžol ando svincomos. Čo nasul kaj nakhes, čo problemo kaj nakhes, te parudžol ando anav le Kristosko, rudži ma anda sa moro ilo. Phrala, phejo, tu kaj dikhes ma, akana avili vremia taj kaj thas ame akana te rudžis ame, getosardem, ma mangav te tha ma tusa te praktikis kade buči. Tho ando rudžimos či situaciona. Tho ando rudžimos či dificulté, čo pharimos, so tu naščis. A morim si vareso ane čo trajo kaj phenes: Devla, naščiv, naj ma zor, sar te kerav, aj zumaves te rašares, ando anav le Kristosko. Tho tu aj rudži tu akana manca. Aj phen: Devla, avav angla tute. Aj pačav ke tu san žuvindo. Kodo bušol pe ke pačav ke trajis, pačav ke ašunes, pačav ke si tu zor, pačav ke si tu putjara, so me naščiv tu te keres, pačav, Devla, akana avav ando rudžimos le pačamasko. Avav angla tute. Aleluia. Avav angla tute. Aj pačav ke so me naščiv, Devla, tu šaj. Kreisar, barjar ande mande. Ker ande mande so me naščiv. Paruv ande mande so man naj ma zor. Ker ande mande, Devla, so amburi me naščiv. Aj kamav akana te rudžis tu akana, aj te phenes: Devla, žanes mori dor, žanes moro bezer, žanes kaj sim phanglo. Numa rudži ma akana ando anav le Kristosko, preznai ma akana angla tute. Preznai ma akana mori doš, moro bezer. Preznai ma angla tute, Devla, aj so me naščiv, mangav tu te ankalaves. Devla, tute si ane čiro anav jekh putjara, jekh zor, kaj bušol skepimos. Čiro anav Jezus si Ješua, o anav kaj skepil. Preznaiv kodo anav pe moro trajo. Preznaiv, lav kodo anav, kodja zor, kodja putjara ane moro trajo. Aj mangav, Devla, te skepis ma anda nasul, D'escapisme anda mro bezer. Phrala, pheo, rudžisar akana. Rudžisar akana anda či familia, rudžisar akana anda čo njamo, anda čo šav, či šej, či žuvli, čo murš, čo njamo akana paše. Aven thas le ando rudžimos. Aj kaste si akana rudžimos, aven rudžis ame, aj rudžis ame, phenas kade: Devla, so ame naštis, so ame čibiris, tu daštis. So naj anda amari zor, so naj anda amari capacité, Devla, kotse kaj si amenge granica kaj naščisaras. Ame akana anas tuke ando rudžimos amara familia, amare cinoren. Phen thav angla tute, mura žuvlia. Tu žuvlio sar phenes thav angla tute, mro murš, mro Del. Aj so vo naštil, so voj naštil, so mure cinore naštil, so naj anda muri zor, thav ando rudžimos, Devla. Ke me žanav, Devla, ke či vorba phenel ke thodan či vorba opral pa tute, opral pa sa kodo bušol pe ke tu les sama pe či vorba, saj pherdžol pe. Aj či vorba phenel kadea, ke či šudes tu katar kodo kaj rodel tu. Či ašes vužile kodaleske kaj rodel tu. No, počines les. Des les kodo so trubul, ande Kristosko anav. Inker ando rudžimos, pašte 190 ženesa, najsiv le Devleske anda kadea buči, ke dikhas ke o Del kerel peski buči, aj si mange pojlo, mro phral, muri phej, te rudžis ame, aj rudžisar, rudžisar akana, dikh, avi ando pačamos, dikhav ke phej thoda ando rudžimos, thav mro murš, Devla, angla tute, dikh so ramol. Devla, mura familia, ramosar akana, tho ando pačamos, aj phen: Devla, eta rudži ma. Aj sam, dikh, 170, 180 žene kaj rudžis ame tusa, ramosar ke ame rudžis ame, mangav katar sa le phral, sa le pheja, žanav ke sam kase kristianore, kristianki, aj vi tu, mro amigo, kaj šunes ame pervo data, kaj dikhes ame pe pervo data, aj šunes pervo data pa Kristo, si ame ek Del žuvindo, kaj bušol Jezus, vo si o šav le Devlesko, aj vo si kaj saj ankalavel tu anda čo problemo, vo si kaj saj ankalavel tu anda či doš, vo si kaj saj ankalavel tu anda čiro tunjariko, vo si kaj saj skepil tu anda čiro bezer, ašun kana, kana preznaisa les. Kamel tu, rodel tu. Ajdi leste, mro phral, muri phej, te si ke pervo data šunes ame, te si ke durilan katar o Del, ašun, kodaleske dav duma kaj durilo katar o Del. Kodalesa dav duma kaj ma naj rudžimos ano kher, kodalesa dav duma kaj či maj phenel kalkangerea, kodalesa dav duma kaj ma naj kodo trajo le o devlikano ande lesko kher, kaj aliarel ke naj pača, ke si holi, ke si čingar, ke ma naj o svincomos le Devlesko ande čo kher, aliares tu dur katar o Del, kames te boldes palpale ka Del, phenav tuke sar saj boldes. Le rudžimasa. Jekh drom si, kames te pašos paša Del, rudži tu. Phen le Devleske, de duma lesa akana, tho ando rudžimos, aj de duma lesa, phen: Devla, ando rudžimos akana, ke kodo si mange jekh drom te saj dav tusa duma, bolda ma tute. Devla, sasťar muri anima, Devla, skepisar ma, Devla, kamav palpale, Devla, karing tute te bolda ma, dosta sas mange anda kado trajo pharo, dosta sas mange anda sva, anda nekazo, anda holi, anda ena, Devla, mekav sa. Aj bolda ma tute. Devla, ando rudžimos, mure rudžimasa, ando pačamos, bolda ma karing tute. Pašuvav karing tute. Aleluya, aleluya, aleluya. Ajdi pašo paša Kristo. Ajdi pašo paša leste. Ajdi karing leste. Ajdi rodas les. Ajdi pašuvas paša leste. Aj mekas ka Del te kerel so tu aj me naščisaras. Trubul tu pača ane čo kher? Rudžisav. Phen akana: Devla, karav e pača. Rudži ma, Devla, te boldel pe atmosfera ane mro kher. Rudžisar kadja ando anav le Kristosko. Orja bagaras seki, ja bagaras. Rudži ma te boldel pe atmosfera ane mro kher. Rudži ma te boldel pe klima ane mro kher. Rudži ma te na me avel e tensiona, o žaro la holiako, le nekazosko, le asvengo, le nekižimasko, ando anav le Kristosko. Rudži ma te boldel pe akana ando anav le Kristosko, kotse kaj si vudar phanado, kaj phanada mange drom, ando anav le Kristosko, te putrel mange o drom akana o Kristo, o Del. Aj te avel e pača. Te avel o svincomos. Akharav e pača ane mro kher, akhar la te avel, phrala, pheo. Akhar la, phen: Devla, trubus ma. Devla, trubus ma. Aleluya, aleluya. Akharav ando anav le Kristosko, te avel o sfintsomos pe sako kher, pe sako familia, pe sako narodo. Akharav ek drom puterdo ande cho tunjariko, e vediara. Akharav ande chi situaziona, ande chi not, ande chi détresse, chi distress, chi angustia. Te puterdiol o cheri angla tute. Janes che baridjela si kana ek manush rudjil, akomplil, pherel so tu nashchis. Kerdiol pe ano rudjimos so tu e me nashchisaras. So nai ame zor, pherel les, ashun so o rudjimos ando pachamos. Gloria le Devleske. Kadia vorba sas mange zorales po ilo te phenav tuke sostar ke nakhlem palate, e faro mo expérience sas mange, ai dikhlem ke si liako, ke si solution. Ai vi tuke shinavav, moro phral, mori phe, sa kadia buchi, ai janav ke kongodi akana vi mai rudjil, dikhav ke but manush rudjin, dikhav ke but manush mangen, aleluya. Amen. Maro phral o Lacho mangel rudjimos anda peski familia. Aleluya, aleluya. Amen. Zoni, sfintsol tu o Del, moro phral, e pacha le Devleski te avel pe tute. Amen. Amaro Del si baro, amaro Del si juvindo. Inkeren ano rudjimos. Inker cho kher ano rudjimos, mangav tutar, le tuke vremia te rudjis tu anda che shave, anda cho kher. Ai mang katar o Del, ashun, but manush mangen ai me phenav amen, aleluya. Te avel sfintsomos, te avel barvalimos ande cho kher, te avel tu so trubul, aleluya. Nai problemo. Ma me akharav tu te rudjis vareso. Me kerdam tuke kado gindo te rudjis tu, ashun so. Dav tu yek punto rudjimasko. Te bariol cho kher ando pachamos. Rudjisar. Te bariol cho kher ando Del, rudjisar akana, rudjisar. Mang katar o Del, mang katar o Del akana, te bariol cho shav, chi shei ando pachamos ando Del, te paruvel o Del lesko traio, te paruvel cho kher o Del ando pachamos. Te avel mai but pachamos. Te vazdel tu o Del ande ek traio rudjimasko. Te vazdel tu o Del ande ek traio parudo. Rudjisar, kado rudjisar, mang katar o Del, Devla, vujar amaro ilo, amaro kher, te avel tuke yek parfumo, ek sung shukar. Te avel moro kher, aleluya, aleluya. Te avel moro kher, me, mori juvli, more shave, tuke ek patreto. Ai vi le phralenge, le pheyange, Devla. Rudjim ando anav le Kristosko. Te boldel pe moro kher ande ek rudjimos. Te avel moro kher ek rudjimos, te avel moro kher ek pacha, te avel moro kher ek sfintsomos kavreske, rudjisar ando anav le Kristosko. Te arakhen le manush ai tu, Devla, ande moro kher yek ilo kai rodel tu tut, kai kamel tu. Rudjisar, rudjisar, mang katar o Del, kadala djeli sai manges le katar o Del, kadala plachal le Devles te pherel le ande cho traio. Kadala plachal le Devles te kerdiol ande cho traio. Ker anda mande ek manush rudjimasko. Ker anda mori juvli ek manush kai rudjil. Ker anda more tsinore te arakhen tu. Ker anda more shave te roden tu. De lensa duma, aleluya, ande penge sune. De duma, Devla, ande l sune more shavenge. De duma, Devla, ka l sune more tsinorange. De duma ka lengo traio. De duma mansa, de duma mora juvliasa, tu juvlio sai phenes, de duma more murshesa, de duma ka lesko ilo, de amen sa duma ande l sune, Devla. Vazde amaro kher, paruv amaro kher. Aleluya, aleluya. Nais tuke, Devla. Amen. Pachav ke vareso kerdiol pe ande cho kher, vareso parudiol ande cho kher. Aliarav e prezentia le Devleski zurales sar avel akana, sar manifestil pe akana ande cho kher. Phanav yek segundo che akha, mangav tutar ando anav le Kristosko. Aliarav sar akana pashol e prezentia le Devleski. Janes sostar? Ke si ek ilo, si ek glaso kai rodel le Devles. Si ek ilo, si ek glaso kai ek ango kai o Dad o Del ashunel, janel les. Ai phenel: Eta moro shav rudjil, mori shei rudjil, mangel ma, mangel ma, tsipil pe ma. Ašunav pasurea, sar pašol o Del, sar avel peska gloriasa, peska prezentsiasa, peske duhosa. Žanes sar pašol o Del akana karing čo kher, o phrala, pheo. Aleluia. Pašol vuloesa. Avel peske vuloesa. Avel te sastiarel lile, aleluia. Avel te kosel asua, na asua fizik kaj žan pal jakhano, avel te kosel asua ileske kaj rovel ilo, avel akana, pašol o Del peske vuloesa. Avel, avel akana ke ašunda o ango, si ek ango glatako, šavengo, jek ango katar le šave le Devleske kaj cipil le glaso, kaj mangel le Devles, e phenel: Devla, ajdi ane mro kher. Ajdi ke trubusa, me Raja. Ajdi. Ajlarav sar o Del pašol, sar o Kristo pašol. Avel. E phrala, pheo, akana, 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 ando anav le Kristosko. Pherel o Del kodia soba kaj san, kodo than kaj san. Ano anav le Kristosko. Avel o Del te kerel buči ane tute. Avel o Del te pherel, te getol, te rašarel. Aleluia. Avel o Del te vazdel so tu naštisardan, kiria bagarase, kia magarase. Avel o Del te rašarel kodo so nas tu zor te pheres. Avel o Del te rašarel, te buduil, te vazdel kodo so me, tu naštisaras. Thol peske vas le sfinci. Thol peske vas le sfinci, kia dagarase, kia bagarase. Amen. Amen, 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 amen. Thol peske vas le sfinci. Rašarel le Sfintone Duhosa. Thol po than, vazdel. Vazdel so si perado. Vazdel so si tele. Vazdel so si perado. Vazdel les. Thol peske vas. Aj vazdel. Vazdel. Ek familia peradi. Ek šav kaj či maj pačal o muj. Ek murš kaj či maj del ando gor peska familiasa. Ek de kaj rudžil, rovel, aj nekežil. O Del vazdel, thol pesko vas akana. Vazdel, žutil. Aleluia, aleluia. Amen, amen. O Del lel tele holi pa ilo. Aleluia, aleluia. O Del avel te phagel, avel te lel holi. Avel te kosel. Avel te phenel tuke so tu naštis, me biriv ande tute. Me biriv ande tute, kiria bagarase, kia bagarase. Amen, amen, amen. Amen. Amen, aleluia. Amen. Žanen, phralale, phenav tumenge muro ilo, či sim manuš kaj dikhel but vizioni, vaj kaj dikhel but sune, či sim kasavestar manuš. Numa sikada mange o Del vareso, čačes phenav tumenge, sikada mange o Del sar but manuš sastion akana. Akana sikavel mange o Del khera, fatsa manušengi sikavel mange o Del, ande pengi soba, ande pengo kher. Phenem tuke, či sim manuš kaj dikhav but dželi, či sim kasavestar. Numa alerav ke katar o Del si. Alerav ke katar o Del si. Dikhav akana, o, aleluia, sar manuš sastion. Či phenav ferdi anda nasvalimos, sastion ande pengi anima. Alerav sar akana žal tar pharipe kintari, alerav sar akana varekon phurdel, sar ke phenel: Devla, nais tuke. Lan mandar pharimos. Ke so tu naštisardan akana o Del pherel les. So tu našti kerdan, so tu našti vazdan. Kodo kintari, kodo pharimos ča familiako kaj si pe tute. Če manušesko kaj si pe tute, vaj mismo o pharimos čhiro kaj si pe tu. La o Del kodo kintari. Lel o Del akana kodo kintari. Akana, ando anav le Kristosko, lel o Del kodo kintari. Dikhav phean, phralen, sar akana žal tar e kintari pa lende, aj vušorin pe akana. Vušorin pe, vušorin pe, phen amen, phen aleluia. Te san tu, phrala, pheo, phen amen, nais tuke Devla, phen aleluia, luvudisar le Devles, barja le Devles, phen nais tuke muro Del, Devla baro san, Devla žuvindo san. Aleluia. Aleluya. Iria bagarase, kia magarase. Nais tuke, moro Del, aleluya. Amen. Amen. Janav ke o Del kerel buchi, janav ke o Del kerel peski buchi akana e prezensia le Devleski, nakhel katar but khera, nakhel katar but sema, but forure akana, nakhel leski zor, nakhel leski prezensia. Ai yek vorba avel mange te phenav ferdi yek. Baro amaro Del, lasho amaro Del, chacho amaro Del. Nais tuke, amaro Del, amaro Rai, anda kadia riat. Nais tuke, moro Del, moro Kristo, anda kadia vorba kai lam. Devla, chi kamas te mekas ame anda rudjimos. O rudjimos si amenge yek zor, Devla, ke pherel so ame nashchis. Kerel so ame nashchis. Shafuil, vazdel, construizil so ame nashchis. Devla, nais tuke, Raia Kristo. Nais tuke, ke tu pochines kodaleske kai rodel tu. Ando anav le Kristosko, mangav chi pacha te ashel ande sako kher. Ando anav le Kristosko. Amen, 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 amen. Amen. Sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Chaches phenav tumenge, zurales sas, bado sim katar o Del, aliarav zurales leski prezensia. 210 jene sam, naisarav le Devleske, sfintsol tumen o Del kongodi san. Amare phral, kai si katse, luvudime te avel le Devlesko anav. Si ame ek Del baro, lasho. Aleluya. Amen. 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 Sfintsol tu o Del. Pheo Sandra, sfintsol tu o Del. Aleluya. Amen. Te si ke aliardan e prezensia le Devleski, te si ke nakhlo tutar o Del, ramosar amenge, phen amenge. Aleluya. Amen. Nais tuke. Chi baro amaro Del. Amen. Aleluya. Albano, Chelrai, Mako. Amen. Vasile, aleluya. Sfintsol tu o Del, moro phral. Amen. Walo, aleluya. Miguel Montana, Zoni, moro phral, sfintsol tu o Del. Amen. David, sfintsol tu o Del, moro phral. Amen, amen, aleluya. Sfintsol tu o Del. Amen. Nais tuke, Vosho, sfintsol vi tut o Del, moro phral. Benil tu o Del. Aleluya. Davide, sfintsol tu o Del, Joseph Stockholm, sfintsol tu o Del, amaro phral Manuel, sfintsol les o Del. Moro phral o Bobby King, sfintsol les o Del, zurales kerda o Del buchi lesa, sasterda les o Del, chaches, naisarav leske. Jeff, moro phral, sfintsol tu o Del. Amen. Amaro phral o Israel, sfintsol les o Del. Amen. Mekav tumen lokores Devlesa. Ma nai ma kavre vorbi te phenav tumenge, kado sas mange poilo, ai sas ma but inspirasiona, chaches phenav tumenge, chi rodem so te dav duma, a janlem ke yek vorba sas ma katar o Del, ai gela mange lasa. Aleluya. Akana chidel pe mai but jene, dikh. Amen. Mekav tumen Devlesa ke bujim xantsi pozno. Partajin kadia video, ke janav ke si te azbal mai bute manushen, kai nas ariat pe kado live, numa si manush kai si te dikhen amen mai paloral, kon si chale paia. Ai ame dikhas ame o kavre martsine. Mangav ferdi informasiona te phenav tumenge, te na bisterdjovav, ai mangav te inkeren ando rudjimos. Lantsa ma ke phenem ke o rudjimos pherel so univar me tu nashchis. Aleluya, amen. Amen. Si ame phral, pheia kai si vi, dikhav anda frantsuzo, si but sinturia, but gaje kai si. Phenav ek vorba duj frantsuzisko, more phral, anda l tema te sai aliaren vi von. Voilà, j'aimerais remercier le Seigneur pour tous les frères et sœurs qui sont maintenant sur cette page. C'est une page qui est là pour te bénir, mon frère, ma sœur. C'est une page qui veut t'aider dans ta situation. Nous laissons place à Dieu, à Jésus. Lui seul peut faire ce que toi et moi, nous n'arrivons pas à faire. Oui, lui est capable. C'est pour cela que la prière, Dieu l'entend. Et nous voulons mettre dans les mains de Dieu ce que nous, nous ne pouvons pas. Car ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Bienvenue mon frère, ma sœur, sur cette page. Svintsol tumen o Del, que Dieu vous bénisse. Alléluia. Mangav te phenav kadia informasiona, getosara pe kadia. Si ame dui bucha kai mangas te thas ande le vast le Devleske. Pervo, amari khangeri, amare phral anda khangeri Shekina, kai sam, amaro phral o Stevie, o Yani, o Alex, o Manix, o moro phral o Boba, o Stevie, amaro phral o Saül o gitaristo, amaro phral o Moïse, jan tar akana ande Albania. Ande Albania janen, ai naisisarav tumenge, svintsol tumen o Del, ke si ek partia tumentsa, e Albania si ek them kai naisiv le Devleske gelam te putras, kai thuda amenge o Del po ilo, te jas te keras buchi, ai si ame vuji dui khangeria kotse, si ame paste 170 kristianure, si ame 50 bolde, numa e buchi inker mai angle jal. Kodo them, sar kai phendam butivar, si 90 porsenturia muzulmano. Muzulmano manush si kotse, ai naisiv le Devleske si ame kotse amaro pastoro o Elir, kai si kotse, kai naisiv le Devleske akhardol lo katar o Del, ai vazda pe sar pastoro, ai jutil but le themes, ai vi ame lesa pashe, ai jan tar amare phral, phralale, ando kado shon panchto shon, o eftato djes, ji ando 14-to djes. Yek kurko beshen kotse le phral, te jan te evangelizin, mai dur angle ande Albania, ke bari Albania, si ame but Rom. Ai nais Devleske, dav tu ek lashi viasta, mai jan te vazden te puterjol ek nevi khangeri ande kaver foro. Naisiv le Devleske. Mangav te inkeren ano rudjimos, inkeren amare phralen ano rudjimos, kai jan kai aven, ai vi amare Romen kotse kai si, te azbal le o Del, te skepil le o Del, te paruvel le o Del, te vazdel le o Del. Aleluya. Ai vi mangav, svintsol tu o Del mo phral Albano, vi mangav te rudjin anda mande, akana, kana si, Devla, o trito ando panchto shon, o shtarto ai panchto, si te jas tar ande Italia, khardia mai amare phral, amaro pastor, amaro kako Mile, kai si amaro phral o Yanko, lesko shav lesa, kai jutil les, ande khangeri ando Milano, ai chi das ame pe dui djes misiona, kai si te avel sa amare phral anda Italia, sa amare Rom anda Italia, vi amaro kako Gigo si te avel amensa kotse, ai naisiv le Devleske akhardia ame amare phral, amare Rom, amare kak, te nakhavas dui trin djes ande prezensia le Devleski, ai mangav te thon ano rudjimos kade buchi, ai kaske avela po ilo, kaske si po ilo, dav duma vi amare phral anda Italia lenge, svintsol tumen o Del, te maradjuvas kotse, te avas kotse, te luvudisaras le Devlesko anav, te bararas le Kristosko anav, si te jas tar katse phralensa kristianure kai si amendar katsar anda khangeri, si te jas te keras amari buchi kotse, ai mangav te inkeren ma ano rudjimos. Svintsol tumen o Del, kon godi dikhlan ame, e pacha le Devleski te avel pe tumende, mekav tumen akana ande pacha le Devleski, svintsol o Del tumari riat, ai dikhas ame okolaver kurko. Benel tumen o Del, ciao.